Family of God, my family, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Tɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy ni ciaŋ kɛ ɣöö banɛ ruacni Kuɔth ti banɛ kɛ nyuak kä banɛ kɛ wä dääk kä mäth ni kɔn. Kä com yɛn nɛy ɛlɔ̱ŋ rɛy jalɛ te nɛy thi̱n ɛ. Walɛ canɛ cop kä cäŋ rɛwdɛ. Cäŋ rɛwdɛ, kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn in ku kɔn ɛ la lat ɣöö light shines in the darkness. Ɛn buay in lɛp rɛy muth. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ. Canɛ caap cɛy tin lätdɛ, tin pecɛ kɔn kɛ kɛ, canɛ kɛ liŋ kä Sunday, ɛn te wä kɔn kä Monday. Min ku la cäŋ rɛwdɛ rɛy jukä. Cɛ lar savage wolves kɛ thok Nuɛri. Ca lar gua̱th ɛmɛ ɣöö jiök nyɛ pic tin cam kɛ naath. Jiök nyɛ pic tin cam kɛ naath. Ram min bi bɛ lat kɔn ɛ gɔaa min minɛ, min lotdɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Ɛ dämandan ni Gua̱n Muɔ̱c, ni Gatluak Kɔŋ kä Nebraska, kä ŋäc ri̱wdun diaalɛ kɛ ɣöö payɛ ben kä Africa, muc mi ci Kuoth ɛ lɛ nööŋ nɛy tɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ nööŋ kä bɛ kɔn bɛ luäk rɛy jalanɛ te kɔn thi̱n ɛnɛ kɛ dääknidɛ, kɛ mi̱eth Kuɔth kɛ kɔn. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ Gua̱n Muɔ̱c, ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö la time ɛ kɛn bä kɛ ɣöö bi riɛt Kuɔth bikɛ bi nyuak kɛ ji̱ ciöckä, kɛ family ni kɔn, kɛ friend ni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn i̱ bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth, bɛ lät ni nɛy mi lotdɛ mɛ kɛ kui̱ kä ɣöö savage wolves, kiɛ jiök nyɛ pic. Ji̱n ɛ kä mute yɔ, ci nɛ i̱ welcome. Thank you. Ŋa, a liak te Kuɔth in ci kɔn yop gua̱n kɔn diaal a te kɔn thi̱n. Dee kɔn Kuoth Nhial dee kɔn la te luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɔ luäk kɛ kɔn rɛy ni̱n tɛɛkä ti̱ti̱ te bɛc bɛ̈ɛ̈c ti. Banɛ wä nhiam kɛ laŋ mi tɔt. Banɛ dunan kulɛ tok. Dee la te luaac Kuoth malä. Kɔ cikɛ nööŋ tämɛ nhiamdu. Kä mi nɛ riɛt kɔ kɛ yiëëdu pa̱a̱tin kɔ bä kɛ puɔth. Nɛ muɔc kɛ cɔp luaac. Kɛnɛ ladiɛn mɛ rɔ̱ŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Gɔaa, tɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ canɛ lɛ cop kä cäŋ ɛmɛ, kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ruacɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë nhiam ɛn mɛ rɛwdɛ. Cikɛ kɔn nyuɔ̱th tëk in tëk kɛ Christian ɛlɔ̱ŋ. Kuɔtɛ rɛmɛ, tëë kɔn kuɔl la tɛ luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ rialikä kɛ banɛ jɛ bi liŋ. Kɔn ji̱ ŋäth kä Kuɔth. Ɛ jɛn in la ŋa̱th duɔl kä jɛn ko̱r in di̱i̱t in bi kɔn ɛ ŋa̱c i̱ jɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min tɛɛr ji̱ ŋäth jɛ kɛ ɣɔw kɛ jɛ. Mi wee wä cop lɔcdan in gɔaa. Banɛ Kuoth ŋa̱c i̱ Kuoth kä banɛ cɛy-tan cu ŋa̱c bä i̱ cɛy-tan. Ɛn ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn ɛ raan kä ruaadɛ bɛ rɔ dhil rialikä kɛ jɛ ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Bɛ ŋa̱c i̱ ko̱r ɛ tɛɛrɛ ko̱r mi leti. Kä Kuoth ɛŋu cɛ la̱t ɔ? Banɛ Kuoth ŋa̱c i̱ Kuoth kä banɛ gua̱n jiäkni ŋa̱c i̱ gua̱n jiäkni. So ŋu kɔn jal kɛɛl kɛ Kuoth inɔnɔ rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ jɛn kuɔtɛ rɛmɛ. Banɛ caap gua̱n jiäkni diaal tin ka̱a̱cni kɛ banɛ kɛ jek ɛ gɔaa mi wä kɔn rɔ pal piny. Banɛ gua̱n jiäkni cu ŋa̱c i̱ gua̱n jiäkni gua̱n kackɛ ɛ pi̱c. Kä Kuäär ni Yecu ɛ gua̱n thuɔ̱kä, ɛ gua̱n thukä ɛ thuɔ̱k. Banɛ cu cuɔ̱ŋ la wä ŋäc kɔn ɛ cuŋ kɔn kä ram mi tekɛ thuɔ̱k. Banɛ ram mi thek kac banɛ Yecu päl ɛ jɔc. So mi ci kɔn päl piny ci kɔn dɛɛk mɔ ci kɔn bä ŋa̱c. Gua̱n jiäkni cɛ ben kɛ dup ti ŋuan. Ɛ jɛn ëë cɛ ɣɔl i̱ bɛ Yecu bä bɛ näk. Kɛ cɛ cap kɛn kä mëë bekɛ Yecu cɛ ŋa̱c. Cɛ go̱r i̱ bɛ Yecu bɛ näk ɛ kɛn ɛ cuɔp. Kä ni̱n tëë kɔn dee raan kɛn kɛ kɛ. Jɛn ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö ni kä da̱pdɛ cua dap ɛ bec ni gua̱a̱th mi ca raan ɛ dap kɛ thi̱n. Ɛn nɔmɔ ɛ plan gua̱n jiäkni. Cuɛ lɛ pi̱i̱th bä rɛy riŋni. Cuɛ lɛ ja̱l bä rɛy teekädɛ, rɛy ni̱ni teekädɛ dee kɔn rɛy riŋni. Mëni ja̱lɛ bä rɛy yiëër kɛ ja̱a̱k. Ŋotdɛ bä ɛ ca̱p gua̱n jiäkni kɛ ɣöö dee ɛ näk rɛy yiëër. Duŋni ɣöö canɛ gɔɔy Kuɔth ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ mi tëëdi jɛn ɛ kulɛ ga̱a̱c kɛ na ɛ ram mi ŋuëëni. Ɛmɛ liɛŋkɛ ruacdɛ mɔ ɛ jiɔam kɛnɛ mam. Gua̱n jiäkni cɛ ca̱a̱p ti ŋuan cɛ kɛ la̱t. Jɛn ci lɛthɛn ɛn ki tuk lɛthɛn ŋädan kä introduction ɛ lar ɣöö i̱ buay kɛnɛ muth. Buay kɛnɛ muth ŋäc kɔn ɛ ɣöö buay thilɛ rat radiɛn ɛ Yecu. Kä muth ɛŋa? Ɛ gua̱n jiäkni. Buay ca lat kɛ guäth ŋuan. Ca lat ɛ ruac Kuɔth. Kä ca lat bä ɣöö ɛ Yecu. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɔn kɛ dhil ŋa̱c ɣöö ja̱l lan rɛy buɔykä. Thilɛ mi dɔ̱diɛn jäl kɔn kɛ Yecu kɛɛl. Lät muɔth bi kɔn ŋa̱c i̱ tuɔ̱ŋ kɛ ro̱o̱diɛn kä gua̱n jiäkni. Mɛn ti kɔn thi̱n in tɔ̱mɛ cäŋ rɛwdɛ. Cäŋ rɛwdɛ cɛ lat i̱ jiök nyi pic ti cam kɛ naath. Jiök nyi pic ti cam kɛ naath. Kɔn kɛ lɛ guic i̱di kɛn jiök nyi pic kɛ ŋuni kä kɛ nɛy ti cam kɛ tɔ. Kä ŋu lät kɛn ɛmɔ? Ce̱tkɛ mɛ cä kɛŋ ni wen gua̱n jiäkni cɛ ben kɛ ca̱a̱p ti gööl. Kööl a ɣɔnɛ i̱ ben ɛmɛ la̱t mi cɛ nyan bɛ ca̱p bɛ dɔ̱diɛn bɛ nyɔk ɛmɛ rial ɛ jɛ kä. Köö bɛ ji̱ ŋäthkä ki Krithiani bɛ kɛ riet kä mɛn la muth. Bɛ kɛ woc kä buay bikɛ ben kä muth. Ce̱tkɛ mɔ ɛn raan mi debi la ca̱p ɛn dee bi rɛc. Ɛn go̱o̱r ɣöö bi rɛc bi ka̱m raar kɛ jɛ rɛy yiëër la ŋäc la go̱o̱ri. Mi ci mi̱i̱th ɛmɛ ci rialikä kɛ ɣöö bɛ rɛc go̱o̱r kä mi ken i̱ rɛc mi ken i̱ wä jek ɛ jɛ. Ɛn mi̱i̱th ɛn ci yuɔr rɛy yiëër kɛ ci baat mi ci yuɔr yiëër kä ken rɛc jek ɛ jɛ. Bi nyɔk ɛ ka̱m raar bi ca̱p ɛ dɔ̱diɛn ɛn dee rɛc nyɔk ɛ jek ɛ jɛ. Bi nyɔk ɛ rialikä nyɔk mɛni mi ci rɛc jek. Nɔmɔ ɛ jɛn ca̱p la lɛr kɛ na. Kä jɛn ca̱p ci gua̱n jiäkni jɛ rialikä. Kɛ ɣöö bɛ ca̱p ti bɛ Krithiani bɛ kɛ woc kä thuɔ̱k ɛ jɛ. Bɛ go̱r. Guɔ̱mɛ kä Rom, kä ji̱ Rom, te kuth ti ŋuan ti jiäk ti kɛ rɛydɛ. Kä pagan Rom. Pagan Rom kɛ nɛy ti pal kuth ni jiäkni. Pal kɛ ni kuthkiɛn, pal ram ɛ jiaadɛ, pal ram ɛ kuoth ɛmɛ nhɔk ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ca̱p ɛmɔ rialikä kɛ ɣöö bɛ go̱ri, bɛ nɛy tɔ̱ bɛ kɛ mat kɛ ji̱ bun ɛ Kuɔth kɛɛl. Cɛ ca̱p ɛmɔ rialikä ɣöö cɛ na cɛ kɛ mat. Lɔ ji̱ pagan Rom cɛ kɛ mat kɛɛl kɛ ji̱ duɔl kä Kuɔth. Kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ ca̱p ɛn ba pal kuthkiɛn. Ci kɛn ɛ ben ɛ nööŋ ɛ jɔc. Bi kɛn ɛ rialikä ɣöö bi kɛn ɛ kum. Bi kɛn ɛ kum kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi nɛy tin kul ku kɛn ɛ wä rɛydiɛn bi kɛn ci kɛn ɛ ben cu ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ nɛmɛ i̱ ɛ mi jiääk kɛ ɣöö ca kum. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱p kum kä dɔ̱ kä tëë mi ti piny guɔ̱ɔ̱mɔ ca dee ŋa̱c i̱ ŋut ti piny. So kɛ ɣöö ŋäci plan du. Ci gua̱n jiäkni ca̱r ɛmɔ cɛ cu rialikä kɛ ɣöö cɛ kɛ kup kɛn nɛy diaal tin pal kun guɛyni. Cɛ kɛ cu mat kɛɛl kɛ ɣöö bikɛ rɔ mat kɛ nɛy tin Krithiani kɛɛl. Cikɛ rɔ cu mat kɛ ji̱ Catholic, cikɛ ji̱ duɔl kä Kuɔth, ci kɛn cu pal kɛɛl. Nɛmɛ jɛ ruac ɛ lätdɛ kɔn in walɛ ni ɣöö jiök nyi pec kɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn kum kɛ ca̱p dɔ̱diɛn mi ku kɛn ɛ lɛ pɛl naath. Ku kɛn a lɛ pɛl kɛ jɛ mi go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ca̱p ɛn tekɛ naan ɛ wän kiɛmɛ tek naath thi̱n bi kɛn ɛ kulɛ woc bikɛ naath kulɛ nööŋ ca̱p ɛn ci kɛn ɛ rialikä. Nɔmɔ jɛn plan ɛn ci gua̱n jiäkni jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ca̱r ɛn ci ca rialikä ɛ gua̱n jiäkni nɔ. Mɔ kɔn kä Baibol ɛŋu cɛ lar kä Lät Jaakni ciök kä 22, bɛth 27 wänä kä 32. Ɛŋu cɛ lar kɔn? Gua̱n iliana dee kɔn luäk kua kɛn ni ben. Yeah, cɛ rɛ mi ti gua̱n iliana thin kä brother David thin too. So any of them. Okay. Yeah. Brother David. Mi lɔr. Gua. Gua. Okay. Ɛni Lät Jaakni ciök kä 22. Bɛth 27. Lät Jaakni ciök kä 22 bɛth 27 ruac ɛ lak thi̱n. Cɛ lar ni. Jɛn ni ko̱ thilɛ mi cä ba̱ny jɔk mi ka̱n lat yɛ kä mi lut Kuoth kɛɛliw. Kɛ ɣöö thilɛ mi cä ba̱ny jɔk mi ka̱n lat yɛ kä min lut Kuoth kɛɛliw. A wänä kä bɛth 32 ciɛ. A jɛn inɔ tiɛtdɛ rɔ kä tiɛtdɛ dee diaal tin ci yieen gɔ̱a̱rä rɔ. Ci jakä ga̱ŋkiɛn kä jakä rɔ kä yieen duël Kuɔth min cɛ jek kɛ riɛm gatdɛ pa̱ny. Kä ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö mi wa̱a̱ wä jiɛɛn bi jiök nyɛ pec ti ci wath bɛ rɛydun kä cikɛ te duëë pɛl. Kä bi tha̱a̱ŋ a rɔ jiɛc rɛydun kä ba ka̱a̱cni ni lat kɛ ɣöö bi ji̱ kɔaar Yecu kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱c ɛmɔ jɛnɛ kä tiɛmɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ run da̱ŋ diɔ̱k ka̱n cuɔ̱mdun kɛ mer pɛl kɛ wäär kɛnɛ cieŋ dɛɛr. Kä tɛmɛ kueŋɛ yɛ tetdä Kuɔth ɛn ruac puthädɛ min tekɛ luaŋ kɛ nööŋdun nhial kɛnɛ muɔ̱cdun kɛ puɔ̱th rɛy nɛɛni diaal tin ca lɛl. Jɛn. Amen. Amen. Ruac ɛmɛ ci Puɔl jɛ kɔn tiɛm ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa mi ci jɔwdu lɛ nanɔ. Ɔ, ci jɔwdu nanɔ. Puɔl jɛ kɔn tiɛm ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö cɛ lat i̱ kɔn thilɛ mi cakɛ ba̱ny jɔk. Thilɛ mi ci kɛn ɛ ba̱ny jɔk ki thilɛ mi cɛ ba̱ny jɔk mi kɛn ɛ la̱t naath kɛ kui̱ Yecu. Thilɛ mi cɛ ba̱ny jɔk mi kɛn ɛ la̱t kɛ kui̱ Yecu kɛ kui̱ kɛn kä mi ci Yecu ɛ la̱t kɛ kui̱dan. Ci Puɔl duɔl Kuɔth jiök i̱ nɛmɛ bɛ dhil tuɔɔk rɛydun. Ɛn ɣöö bɛ tekɛ nɛy ti bi ro̱o̱diɛn jiɛc rɛydun. Cɛ Krithiani ti la duɔl Kuɔth jiök i̱ bɛ tekɛ naath ti bi ro̱o̱diɛn jiɛc rɛydun. Kä naath kɛ ŋa̱a̱ni kɛ kɛn nɛy tin jiök nyi pec. Tin bi ben kɛ ŋi̱i̱c ka̱a̱cni mi ci rɔɔdɛ luɔt kɛ min wä kɛɛl kɛ ruac Kuɔth. Ɛ jɛn ci Puɔl kulɛ la̱r kä mɔ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn mi cakɛ ba̱ny jɔk. Cakɛ yɛ la̱t ŋäc kɛɛliw ɛn luɔt cap kɛn kä mi ci Yecu ɛ la̱t kɛ kui̱dan, kɛ kui̱dä, kɛ kui̱dun. Yɛn tiet ɛ ro̱dun, yɛn ji̱ duɔl ɛ Kuɔth, yɛn buɔ̱n Kuɔth. Kɔn i̱ rɛydun ɛmɛ bɛ te nɛy ti bi ro̱o̱diɛn jiɛc. Bi naath rɔ jiɛc kɔ bikɛ di̱t Kuɔth bi kɛn kɛ mɛt jɔɔk. Ko mi cikɛ ben kɛ jiöŋ i̱ pec. Ala pa̱nykiɛn ɛ jɔc. Dee dee ŋa̱c tin dee dee ro̱o̱diɛn ba. Tuni ɣä cikɛ bä ben ɛ jɔc. Bikɛ ro̱o̱diɛn dee kum kɛ tuanyni. Kiɛ bikɛ ro̱o̱diɛn rialikä kɛ ca̱a̱p kɔ̱kiɛn. Bikɛ kulɛ ben rɛy na. Kɛ cakɛ bi kulɛ ŋa̱c. Jɛn ku Puɔl na lɛ jiök kɛ jɛ mɔ ɣöö tiɛt ɛ ro̱o̱dun. Kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti bi ro̱o̱diɛn dhil jiɛk. Ɛ jɛn ci ji̱ pagan Rom cikɛ rɔ cu ŋuat ɔ kɛ ji̱ dulkä kiɛ ji̱ ŋäthkä kiɛ ji̱ Kɛtholiɛk cikɛ rɔ cu ŋuat kɛɛl. Kɛ ɣöö bikɛ cap ɛn bi kɛn ɛ pɛl ji̱ dul ɔ Kuɔth ɛn tekɛ thi̱n bi kɛn ɛ kulɛ jek cikɛ rɔ cu cuɔt rɛy nath. Ɛmɛn ni rɛy Krithian bä cɛ tekɛ nɛy ti jiök nyi pec bä ti ci ruac in latkɛ ɛ Baibol ci kɛn ɛ guur kɛ thuɔ̱k. Kä ci Baibol kɔn jiök i̱di kɛn ɛ ɣöö thil mi ba math thi̱n kä thil mi ba woc. Mi cɛ jɔɔc inɔ mi cɛ jɔɔc i̱ tëëkɛ mi ba mi ca math thi̱n. Kä cɛ jɔɔc bä tëëk mi ca woc thi̱n. Bi kɔn ɛ dhi̱n ŋi̱c i̱ ɣöö ram mɔ ci raan ŋäthkä mɛn ci Kuoth rialikä ki kuɛn ruaacni Kuɔth kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kɛ ruac Kuɔth kɛ li̱w. Latkɛ ni Yecu thi̱n thilɛ rat radiɛn mi latkɛ go̱lkä. Latkɛ ni Yecu ruac Kuɔth kɛ li̱w ɛ kɛnɛ ni kä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ɛ ben ni kä Nyuuth latkɛ ni Yecu thilɛ rat radiɛn. Mi cɛ jɔɔc i̱ tëëkɛ rat radiɛn rɛy ruac ɛmɔ mi lat ni duɔ̱ɔ̱p mi guɛc kɛ mi ci ruac Kuɔth ɛ lat. Banɛ jɛ ŋic rɛy ruaacni kɛ ɛn ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r math thi̱n ɛn ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r woc. Ɛ jɛn ku Puɔl ɛ lɛ lueek na kä jɛn ti kɔn thi̱n bä ɛn täämɛ kɔn nɛy ti jɔkä ti ni ɣöö banɛ na banɛ kɛ dhil ŋic rɛydan. Mɛni kɔn duɔl Adventist bä bɛ dhil jɔɔc bä ɣöö bi na te rɛydan ti bi ca̱a̱p ti gua̱c kɛ mɛn ca rialikä ki ŋi̱i̱cɛ Kuoth ɛ ba̱ny kɔn. Mi wä gua̱c kɛ jɛ kä mi cɛ jɔɔc inɔ banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ram ɛmɛ ci raan bun kɛ kɔn kɛ. Nɛmɛ ji̱n i̱ Kɛtholiɛk ɛ cu la̱t. Kɛtholiɛk kɔn cɛ cu ben rɛy nath. Kɛ na ku ben jiök ɛ ɣöö ey nɛmɛ ci jɛ luɔt. Ɛ ji̱n i̱ kulɛ cop ɛ ɣöö bɛ cäŋ lɔ̱ŋä bɛ jɛ gɛɛr kɛ jɛ. Mëë ci Yecu cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ cu tekɛ kɛ cäŋ 42. Wee cɛ na yu pɛl kɛ ɣöö bi ruac in go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee la̱t bɛ cu cop rɛy cärä nath kiɛ bɛ cu wä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciën ɛmɔ. La bɛ na pɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛɛl mi thiee kɛ ruac Kuɔth ban mi ka̱n ɛ ŋic bi na cu wä kä jɛ. Ban mi ca ŋic ci na bel ɛ wä kä ruac ɛ cɛ la̱r ɛ jɛn ɛ ku cap ɛmɔ tuɔɔk kä jɛ. Cu na cu jiök in täämɛ ko ci Kuoth rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Banɛ ku pal kɛ jɛ. Nɛmɛ a Thabath ɛ cäŋ lɔ̱ŋä a kua päl la cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh. Nɛmɛ kuanɛ jɛ ka̱n ɛ Sunday la cäŋ mi ci Kuäär rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Ɛ jɛn ni ci cu tuɔɔk ɛnɔ. Nɛmɛ dee kɔn nyuɔth kä ɣöö ɛn kac ɛmɔ kulɛ tuɔɔk nikä. Ɛn ɣöö dee cäŋ dɔ̱diɛn dee gɛɛr. Mi ci kɔn ɛ jek ɛnɔ dee rɛ luɔc nikä Tuk Cäkä Ɣɔaa. Kä ruac ɛ ruac gua̱n jiäkni kɛnɛ ciek ɛ jɛ kiɛ kɛnɛ ɣip. Ɛn ɣöö Kuoth kacɛ jɛ i̱ cia bi li̱w. Kɛn ci Kuoth cɛ yɛ bi jakä ɣöö bia li̱w. Kä ɛ thuɔ̱k kä mëë ci Kuoth ɛ lar ci raan cua ram mi ci li̱w kɛ ɣöö mëë yɛ jiɛɛn kä ruac ɛ kä luth Kuɔth ci raan cu wä rɛy lɛp. Duŋni ɣöö ci gua̱n jiäkni jɛ cu lar ɛ kac Kuoth ni jɛ kä kac ɛmɔ ci cua thuɔ̱k. Ɛ jɛn ci Kɛtholiɛk ɛ wä nööŋɔ. Ɛn riet ɛmɔ mɛn te kä Tuk Cäkä Ɣɔaa cio̱kä 3 bä 4. Ɛ jɛn kac ɛmɔ cɛ wä nyɔk ɛ no̱o̱n ɛmɔ mi ci gua̱n jiäkni jɛ kac rɛy kaap. Cɛ cu ben mɛ naath, naath cu ben jiök ni ɣöö yɛn cäŋ ɛ jiɛc Kuäär Yecu rɔ kɛ jɛ mɔ kuanɛ pal kɛ jɛ. Cäŋ ɛmɛ a ku duɔth la cäŋ ji̱ Juudh kuanɛ pal kɛ cäŋ ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ ruac ɛmɔ cu tuɔɔk ɛnɔ. Ci ji̱ Kɛtholiɛk na cu ŋi̱i̱c kä ɣöö raan bä mi cɛ li̱w la li̱p ɛn guɔ̱mɔ. Yɛn nɛy ti ji̱ ran bia duɔ̱ɔ̱r rialikä kiɛ bia yio̱w thol. Kɛ bakɔ ben pal kɛ kui̱ ran. Mi cakɔ ben pal kɛ kui̱dɛ Ram ɔ bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Bɛ wä cuec Abraham. Bɛ tëk. Ram mɔ. Ɛn cap mɔ, ɛ cap gua̱n jiäkni, mɛn ci cu ben rɛy nath. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cieen ɛmɔ. Ci jiök ni pec cikɛ rɔ cu cuɔt, ala ŋi̱eec ka̱a̱cni cikɛ rɔ mat rɛy nath. Kɛth ilɛ ruac ɛmɔ cu lat ɛn ɣöö raan ca li̱w ɛ bap bap. La tëëkɛ gua̱a̱th mi la li̱p ɛ thi̱n. Yɛn ji̱ raan mi cia rialikä, cia yio̱o̱ŋ, cia nyuur. Bakɔ ben pal. Ram ɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä cueek Abraham. Mɛni nɛy tin Protestant bä, bɛ pal bɛ lat bä ɣöö Yiëë tëëkɛ gua̱a̱th mi tëë thi̱n, tëë thɔ̱ŋ ɛmɔ kut Kuɔth. La ɣöö riet ɛmɔ cɛ cu däk rɛy nath ɛn. So ji̱n ca̱p ɛn pɛl gua̱n jiäkni nɛ Kuɔth kɛ jɛ. Ruac ɛmɔ cu tuɔɔk ɛnɔ. So kɛ nɛy diaal tin la ji̱ ŋäthkä. Cɛ ku kuɔl a lat kɔn ɣöö yɛn niɛk rɔɔdu. Niɛk rɔɔdu. Kɔ bee. Ɛ te nɛy ti bi rɔɔd jiɛc rɛydun. Ɛ ɣän niɛŋ ni rɔɔdan. Kɛn ŋi̱eec ka̱a̱cni thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi bikɛ ben thi̱n, bikɛ ben ni rɛy ji̱ ŋäthä Kuɔth kiɛ rɛy duɔl kä Kuɔth. Bikɛ ben rɛy duɔl kä Kuɔth. Bikɛ nɛy diaal tin lat tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k. Bi kɛn kɛ ben mɛt kɛ ca̱a̱p kɛ guur. Bi kɛn kɛ mɛt kɛ ca̱a̱p kɛ guur. Banɛ jɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn gua̱n jiäkni cɛ ca̱p ti ŋuan kiɛ ca̱a̱p ti ŋuan cɛ kɛ rialikä. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee ji̱ duɔl kä Kuɔth kiɛ Christian dee kɛ bath. Jɛn ci tuɔɔk ɛnɔ kä ji̱ Catholic kɛ ɣöö cikɛ ca̱p ɛmɔ ci kɛn ɛ ben kap naath kɛ ɣöö dee naath dee kɛ jiɛɛn kä mɛ la thuɔ̱k. Ɛn cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɛ la thuɔ̱k. Ɛn te naath thi̱n tekɛ wä kä cäŋ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ lat di ɛn cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛn jiɛc Kuäär Yecu. Kɛ ɣöö jɛn jiɛc rɔ jɛ mɔ. Banɛ jɛ pal ɛ jɛn cäŋ ɛ la thɔn dee in dam. Ɛn pal naath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ wi̱c naath kiɛ cɛ ca naath cɛ bath. I̱ yɛ kulɛ wä ŋa̱c ɛn mi ci kulɛ wä kä Baibol, ci loc kä Baibol ɛn ɣöö kä cäŋ ɛmɛ ɛ jɛn cäŋ ɛ ca rialikä ni tuk cäkɛ wa ɛn ɣöö bi na pal kä jɛ kiɛ bee kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmi. Mi ken i̱ nyuur thi̱n ɛ ken i̱ guic ɛ gɔaa. Bi dhil wä kä cap ɛn ci gua̱n jiäkni jɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ ji̱ duɔl kä Kuɔth bɛ kɛ mɛt kɛ jɛ. Ɛn kɔn ɛn canɛ nɛy tin ŋi̱eec tin ci lat ni thuɔ̱k. Banɛ kɛ ŋa̱c rɛy ruaacnikiɛn cikɛ ma ci ruac Kuɔth lat ɣöö ba jiath ba ŋic kɛ dee. Ba mɛŋga ŋa̱c ɛ mɛŋga kɛ ɣöö kui̱rɛ dee mɛŋga kä. Bɛ ba cu ŋa̱c jiath ɛmɔ ɛ mɛŋga. Ba lueel ŋa̱c ɛ lueel kɛ ɣöö tëëkɛ dee ŋa̱c. Mi cɛ lɛ wä pɛl kɛ dee mɛŋga kä ɛ lueel ba ŋa̱c ci jɛn ci jiath ɛmɔ ci lueel. Cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Kä ba mɛŋga ŋa̱c bä ɣöö ɛ mɛŋga. Kɛ ɣöö cɛ ben kɛ dee kɛ cirkɛ mɛ cɛ la̱r. Mi cɛ lɛ ben kɛ dee kɔ̱kiɛn. Ti ciaŋ ŋɔa dee kɛ ba ŋa̱c i̱ inɛ mɛ cɛ lɛ ŋuɔ̱t ɛ la mɛŋ. Cɛ la jiath dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn wä mɛn kɔn ti duɔl kä Kuɔth banɛ ji̱ dɔ̱ŋ ŋa̱c inɔnɔ. Banɛ ŋa̱c i̱ ɣöö mi canɛ kac raar kä mɛn kä ruac Kuɔth ɛn ca ba̱ny kɔn ɛ canɛ ŋi̱eeni mi dɔ̱diɛn. Banɛ jɛ ŋic ni ɣöö ram mɛ cɛ lɛ ŋuɔ̱t ɛ la raan ŋäthkä kiɛ raan duɔl kä Kuɔth. Mi latdä min ca gɔ̱r rɛy ruac Kuɔth. Cɛ jiɛɛn kä thuɔ̱k banɛ jɛ cu ŋic. Ɛ cäŋ cɛ rɔɔdɛ kum bä i̱ raan ŋäthkä kiɛ raan duɔl kä Kuɔth. Banɛ jɛ ŋic rɛy rieenikɛ. Banɛ jɛ ŋic rɛy ciɛŋädɛ ni ɣöö ram mɛ ram mɛ bɛ ben mɛn i̱ det Kuɔth. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t ɛ la ram mi la raan duɔl kä Kuɔth. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛ ti̱mɛ kɔn kä ɣöö kɔn Baibol latdɛ ni Yecu kä rɔadɛ. Kɛ ɣöö latdä ni Yecu, kɛ ɣöö ci Yecu cɛ kɔn kɔk kɛ riɛmdɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee liep kɔnɛ, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn ɛ ŋa̱c ti kui̱c ɛmi. Ɣöö gua̱n jiäkni ti ca̱a̱p ti gööl cɛ kɛ la̱t. Kä Baibol ɛn jɔakdiɛn, Ji̱ Thɛthalonika rɛwdɛ cio̱kä, Ji̱ Thɛthalonika rɛwdɛ. David, kɛnɛ bi kɔn nyɔk mi luäk kɔn. Gɔaa, Thɛthalonika rɛwdɛ cio̱kä 2 bɛth, cio̱kä 2, bɛth 7 wä kä 12. Cio̱kä 7, bɛth 7. Mɛn ca lat thi̱n jɛ nɛ. Ca lar kɛ ɣöö te bumä gua̱n jiäkni tëë lät. Kä duundɛ ɣöö ram min kɛp jɛ jɔk tɛ̱̈ɛ̱̈m tëë thi̱n. Amäni mi ca jɛ woc. Kɛ kɔrɛ bi ram min thil ŋut cu jɔɔc. Kä bi Kuäär ni Yecu jɛ däk kɛ dɔ̱ŋ thuɔ̱kdɛ. Kä bɛ jakä thil kɛ buay benädɛ. Bi ram min thil ŋut ben kɛ buɔ̱m Cɛy-tan. Kä bɛ nyuuth ni ka̱a̱cni ti ŋuan ti ga̱a̱c kɛ naath la̱t. Kä bɛ pɛl mɛɛri jiäkni diaal la̱t kɛ kui̱ nɛɛni tin bi li̱w. Bikɛ li̱w kɛ ɣöö cikɛ nhök thuk lo̱k min dee kɛ kɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth kɛ jakä buɔ̱m mɛɛrɛ kɛ ɣöö bɛ kɛ jakä ŋa̱th kɛn ni mi mɔ kac. Kä ɛn ba nɛy diaal tin ka̱n thuɔ̱k ŋäth kä ca nhɔk ni tɛth lɔaacdiɛn kɛ ti ci tɔ̱ a cuŋ. Bakɛ kuɛth. Mɛɛri. Amen. Amen. Canɛ jɛ ŋa̱c i̱ ram mi thil ŋut ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ jɛn ram min mëë naan thɛm min kɛth liɛk ɛn ci ŋuɔ̱t yuɔr min ci ŋuɔ̱t rialikä kɛ ɣöö bɛ ji̱ duɔl kä bɛ kɛ woc. Ɛ jɛn canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bi gua̱a̱th dhil jɔɔt kɛ ɣöö ba bi Kuäär Yecu bɛ lät diaal in bi gua̱n jiäkni kɛ la̱tdɛ. Tin mɛɛri naakä bɛ kɛ dhil ka̱p cuɔ̱ŋ. Bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö ba nɛy diaal kiɛ nɛy tin mɛt kɛ naakä ca̱a̱p ti gööl. Bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö ba kɛ dhil ka̱p cuɔ̱ŋ. Ram mi thil ŋuɔ̱t ɛn bi Kuäär Yecu ɛ jakä cuŋ kɛ thuɔ̱kdɛ. Jɛ ram min mɛt duɔl Kuɔth i̱ täm. Min cuŋ i̱ tekɛ ŋäc kɛ kui̱ Kuɔth la kɛth in dee. Ɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ci kɛp i̱ täm min gɛɛr ɣöö ba ji̱ Kuɔth ba kɛ cin a jiäk. Kɛ bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö ba nɛy diaal in ci mɛɛrkä. Tin guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ruaacni mɛɛrkä. Bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö bakɛ dhil kueth. Bi gua̱a̱th in jakä. Nɛmɛ jɛn ɛ ti̱i̱mɛ kɔn kä ɣöö nɛy tin la ji̱ Kuɔth bikɛ dhil cuɔ̱ŋ rɛy thukä mɛ ci Kuoth kɛ la̱th thi̱n kiɛ ci kɛn ɛ mɛk. Nɛy diaal tin ca mɛt ɛ gua̱n jiäkni. Kɔ cikɛ buɔ̱m gua̱n jiäkni kiɛ ciaŋ Cɛytan ci kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö bakɛ däk. Nɛmɛ jɛn ɛ ti̱i̱mɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɛn kɔn ta̱nɛ rɛy ŋäthkä. Kä ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö bi Kuäär Yecu bi dhil ben. Cɛ latdɛ cɛ thuk kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du. Bi dhil ben kɛ gua̱a̱th bi ben ɔ. Kä bi kɔn diaal tin la ji̱ ŋäthkä. Banɛ cu cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ duɔl Kuɔth. Ɛn ŋi̱eecni duɔl Kuɔth kɛ thuɔ̱k cikɛ mec ci Bayböl ɛ lat. Ɣöö ruacdu ɛ lämbɛr kä mi ca lat kä di̱t ɣöö ruacdu ɛ lämbɛr kä. Ruac Kuɔth jɛ la lämbɛr ɔ, jɛ la buay ɔ, jɛ la tik. Mi canɛ jɛ päl banɛ cɛ raar kä mɛn ci Kuoth ɛ lat. Ɣöö Kuäär Yecu ci li̱w kɛ kui̱ ŋuɔ̱n kɛ ɣöö bɛ kɛ kuɔ̱n piɛl. Kɛnɛ ben wuɔ̱cnikɛ cakni kɛ ɣöö bi kɛnɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ cɛ wä lo̱ŋ kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛnɛ banɛ kɛn buɔ̱ŋni banɛ kɛ wä kuɔn kɛ ɣöö banɛ tekɛ cuɔp luaac thi̱n. Kuoth malɛ bɛ te kɛɛl kɔn. Amen, amen. Ɛn i̱ bi ku gak kɔn kɛ pal gua̱n muɔ̱c. Banɛ tɛth Kuɔth malä. Kɔ jɛ kam riɛt kɛ ŋɛnɛ ba den wä ji̱ la kɔn bo̱o̱th. Kuoth kɔ kɛ lɛ kɔ ba den kɛ nyin kɛ diaal. Kɛ kɛ diaal bɛ ben nyin kɔkiɛn. Kɔ bikɛ yop kɔ bikɛ bo̱o̱th. Kuoth kɔn diaal kɛ nyin kɛ diaal kɛ yop. Amen, amen. All right. Thank you. Ci lɔcdan tɛth kɛ riet diaal ti ca lat kɔn tɔ dämandan. Ɛn ɔ bi kɔn a very, very awake. Tanɛ ji̱n kä ko ca kɔn bi mɛt ko kɛn ŋi̱eec ka̱a̱cni jiɛc kɛ rɔ̱diɛn rɛy dolä Kuɔth. Canɛ Bible kɔn lɛp kä canɛ yiëë Kuɔth canɛ jɛ thiec. Ko bɛ kɔn luäk kä bɛ kɔn gaŋ. Ko ca kɔn bi mɛt ko ca lar kä Matthew mi ka̱n ni ni tɔ̱ jak ko bikɛ check mɛ kɛ ni tin ca mɛk bɔ. If it's possible, o dee kɛ yik mɛt as well. Ci lɔcdan tɛth, thank you. Bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ.